kaisa saklaimo chini borok rok je কোনো জায়গা phano gari station o tabo ang poro faimani borok sago noroni jaga o chung gona so thangmaya gari ma thangya hain bagui norok bo tafaidi oro ta happaidi ani ano kisa domor rekha ke amoni choje ang sana mosugo chini je Tripura South passenger rok yaksijagra thangpano kisa parani borok bai communication khaide parani nijini driver bai communication khaide bo jaga o tong kisa je kono jaga thangpano buini borok bai ta thangdi passenger gari wngthang reserve gari wngthang kisa nijini borok bai thangna bagui chaithokdi je kono jaga o tei station bisingo jodi gari maya hangkha nijini parani borok no khoj khaiui aro driver no khoj khaiui manano phataro thangnani station ni baire o tongdi phiaba tabo ang Morpur station no phaikha ani gari tubui boroni borok akhori mani poreke ang chini borok nugui passenger nana ni singmani ano domori rohoka omo message no kisa forward khairi di hambai jotono